Jichhasti khaysa municipio de Pucarani markata yatiyarakiñäni, uksa tuqinxa alcalde irpiripa jilata Francisco jupast qhanañcht'awayarakiwa. Proyectos ukanakasa irptataskiwa, phuqhanchawinakaxa ukhamata sarant'ayataskaraki, ukat qullqikirakiwa juk'a sasawa akhamata jupaxa yat'aniwayaraki. Chikatata pasakiptapta con la ejecución física, ¿no? Financiera mä qhipt'atakiraki, pero importante física, ña puripxaw seguramente ña 70, 80 ukhunakarjama. Janiw alcanzañjamäkaraki al 100%, ukax qhanakiñaparakiaru. ¿Por qué? Como ayanaka a veces janiw suma decidisipkit kunakasta proyectonaks lurapxani, ukhamata. Jay ukhamawa qhanañcht'awayi jilata Francisco Hidalgo, alcalde municipio Pucarani irpirixa. Municipionxa niya 90 comunidadanakawa utt'ayatarakïtapa. Jay ukatjamawa niyaxa ejecuciones proyectos phuqhanwinakampixa sarant'ataskarakitapa. Juk'ampi mayiwinakaxa utjakipinitapawa, yamakisa uma tuqitxa juk'ampi ch'amanchawinakawa thakinchayasiskarakitapa. Presupuesto qullqi municipionxa juk'akirakiw, janiw jikt'irjamäkiti, sasawa irpirixa arst'awayaraki. Utjapxitu yaqha proyectos, ¿no? Kunakitaxa cosechas de agua, sistemas de agua potable por gravedad, khunu qullutpacha, ukhatpacha por gravedad lurañataki. Uka amuyunaka utjapxitu, ukanakaxa janiwa proyecto mä jisk'akikit, mä ratutakikit, jan ukasti proyecto a largo plazo satarakiw uka, hermano. Pachpa markawa irpirinakan p'iqiparuxa uñakipirixa proyecto phuqhawinakxa sarapxirïtayna. Jan kuna jan walt'awinakasa utjañapataki.